Haino hailam sogo khajane takokte bukuk songrono somung channel tinike tui phaijaoka thalimi khon bubarne pakora khaina hanai phaidingka ani video no payasak jor tikhe nai tongdi ingke saimanana nahadi angoro thalimi khon thaisa nakha o bisingni bubar no tabuk sainai o bisingo karak karak tongo obono rüyawi sainai nahadi ang norono phunukano bisingni karak nahadi obo wari bo geleya tai bohogo thangka bo geleglak aboni bagui o bisingni karak no khibinai tai o kufur obo khai bini rignai hino agi nana songsai khana ro rignai hinai obono khibinai o kufur no bo abo haike no khibibainai jotono thalik mikhon chakhai belaino kaham chini sago thui kori hingka doctor rok jungno thalik mikhon chadi hini se sao besirbag hingka belaino thalik mikhon no hingka iron tongo aboni bagui chin choribo oboni bagui chakhangke belaino kahamta thalik mikhon chimiya lephang tai thalik bo chakhai belaino kaham abrok chakhai ge norok jodi no gudok chana seleka thalik mikhono ahondro chana seleka moste ro khai chana seleka ka mo haike pokora rok khlai chadi belaino thogo angkhai obo haikai no chachawo nahadeo mo haike bubar jotono ang khulokbai sinai yangni bo haikeno jotono saibai sinai je tongkri jotono bisingni karak no khibibai ke nahadim sugungkha ang bisingni kwlui nokhai riliya je bubar no simi rokha tabo kaisa taka dibo nawi susinai bono poriskar haipano haino tui betaise sunyanai boto bisingo tongnabe kono moila kri nahadi kufur se aboni bagui tui gahambai sokoroi tisapinai haino hai suwoi nahadio mo haike jotono sui na baikha kisa rukrugui nanai rugiawi bo norok pokora khaisai mano angkhai kisa rugui nanai kisa phaksoso hai engmla bini obono ta kaisa karayo ang tui rekha bok saka horo tai som kisa ri rekha obono tabuk orobo tui kutungna naikha ba lukhlai risinai o mikhon bubarno noro rugiawi bo pokora seri sai mano abo haike angkhai kisa rugui nanai nahadi sengkha suk mupunya sukaino tikhlainai nahadi bini kos nongkhorka kosom kisa kintu o kos chaimang khaise tebo kaham jara phakjago hingke borok kisa rukrubui nadi jara chaimana hingke borok rugioi bo chaimano abo haike no tikhlainai jotono tui sokroi tikhlaibai sinai nahadio mo haike tikhlaibai sinai tai thalik mikhon no bo thanda rai tonchinai tabo yang thanda chini kaisa takari nakha ngoro moida nakha kuplung khe 2 chamus binding ni bagui tai cornflower 2 chamus nakha ngoro tai beson bo kisa rwano beson bo 2 chamus rinai tai kisi sari rwano 2 chamus kuplung yakhuba 2 চামচ রমানি ইয়াগুলো তাবক মশক থইরেনাই গুড়া মশক থই গুড়া রাখা তারপরে গুলমরিচ গুড়াবো রাখা মুখাই যতন ইয়ক নাই স্পাইসি কে চানা বাগিতে তাই সম রাখা তাই কালারনি বাগে কাশ্মীরি রাখা মশক গুড়ি তাই আনিয়াগো হাসিং বাইরি সুম পাউডার করিনি বাগে আং হুলই রাখা হাইসিং বাই পাউডার no mix খাইনি তাবুক যতন মিক্স খাইবে সিনাই নরনি থানি হাইসিং পাউডার রিসুম পাউডার টংখাংকাই রেডি তাবুক তৈকি সারুই গালকনাই abono kahangkai galongnang asubo tui kolom khaya tui sanarnai omo seureui na ani khai engui thangsinai nahadi mo haike galokha tabuk obono tebo smooth kai galogoi nanai nahadi smooth ongkha obo o jagao tabo mikhon riri sina mikhon bubar rukjakno nangkhai norok kaisa kai seri chana muchungkha kaisa kai buloibo norok মানে থগরি মানো আংখাই যতনে একলগিনো শেরনাই হিনে যতনে একলগিনো বুলখা নরক নাংখা আংখাই কাইসা চুপুগো কাইসা থগরো কাইসা চুপুগো কাইসা থগরো খাইবো চাই মানো কল কল খাই আংখাই আনিয়াগো মেগি মশলা তঙ্গ পেকেট কাইসা মেগি মশলা no bangoro riri baikha মেগি মশলা bo bele মেগি বাহাইংকে মটমই থগনানি বাগৈ নাহাদি বুলবাইখা তাবক सेरा नेपाला काइसा कारायो थक बटुं खाबा फाडिंगे सेरसिनाय नाहादी आंखाय बुथु कै रखा नर नांखांगे काइसा फुलो काइसा रो काइ आठु खाइके बे नरक साइमन काइसा के आंखाय ब्लाब खाइनो रखा ब्लाब खाइनो सेरना हनै नाहादी किसा साक्साय हाइके ताबो बनो फिलिरि रिसिनाय फिरगै रनाय
Nahadi baisa diki dong kha tabok baisa diki mufunai munu si thangka nahadi besek serem norok sijagi tong khana besek kothok obo ekdom serem go obo haike no tai kok sabo sena nahadi ko kaisa ke serkangka bo hayengo angkha eklogi no seri renai aboni bagai nahadi ekdom logi no kasa ngise phaike abono bo haino phili renai tabuk haino hai nahadi kasa angkha tabuk baisa mufunai obo mungkha obo haike mangno ang jotono seri tiklai baisina je tongmani je bubar tongmani obo haike nahadi besek cherem ekdom kothok obo haike norok chaya khongke waispa norok chai nai di belai no thogo nahade kwbangma angkha norok no ang kaisa sobai phunu gano nahade athuk hai angkha obono sobai phunu gano besek cherem nahadi norok khanai tongkhana cherem mane khakhayo norok buji mangkhana hanai taisa norok bai haino hai malai phinai next video o